Kaluguran mga kabataan, inasal pantayanan, ini pun Domingo iti, ausan tayo Domingo de Ramos, Domingo dari Palaspas. At gimpanan prosesyon dari Palaspas, manibarkit St. Joseph Memorial Garden, papunta nating Bisamba. Hindi po ba nakayan ng atamo, kingapatapulong balwa, apa maglakbe na rin Israelita, papunta king labuan, apangako. At din palaspas sa daralara, rin meging santungan na, king karelang pamaglakbe, king disyerto. Palaspas, ameging pamembera, pamaspas, palaspas, ameging salilungan na. Palaspas, ameging pamaspas, karen mang atamaran, bang sukulong lang. Palaspas sa meging pagalaka, kayang katana ng Diyos, papunta king tayong labuan, apeng apunan. Inipon Domingo ini asan dyan ang Passion Sunday. At ang gulay ng kuning liturya tamo malutuya, uling maluto, pagalakane, ning patutu, ning lugod ng Jesus. Kaya patunayan na ning Ginoo kaluguran na katamo, tinaw ni ing kagawa ng daya. Mindiluya king sarili ng daya. Delana na ing ng kasakitan, alam-alam keratamo. Kumakanamong tigpingari tamo, delanan daw, ingin na ng kasakitan, bang kumabiyat tamo, bang itaguyod na katamo. Jesus, kapamilatan kayang pamaylasa, tinawon ng sarili na, alam-alam, kinakaligtasan tamo. Pagsalamatan tayong Diyos, kayang dakilang lugod. Lugod, kami dadawon king sarili, para may kapakanan, ning mabilog ayato. Ing pakibat king lugod, dapat tumisan ng pakibat tamo king lugod ng Diyos, kasalanan. Inyang Passion Sunday, misusunduya, o dangay tao pamalaspasan tayong Ginoo, kapamilatan na rin kayang kasalanan. Sana ining banal na karaming ini, gawa na natang matinong Kristiyano. Sana bilang sa tamo ka rin katawan tamo, ing pamaylasa nila na ng Ginoo, makiyagong tamo kayo. Ngayon mo po nga ba kayo ni as nanay kakaba ing pamamasa. May bagay nga liwag yung katamo, may liblang. E nabayo yung kainipan. Uling kalaban ng disyerto yung kainip. May liblang naman ng Israelita, king karelang pamaglakbe, papunta king labuan na pangako. Dahil aliwag yung katamo, may likal lang. Pero nalawan tamo, alaman king kalingkingan, itang penagdaman tamo, kabang makatalagang tamo, kabang makiramdam tamo, kitang kasakitan, kitang dusa at pamaylasa, at dihelana ng Ginoo, hanggang kitang may pakuya king cross. My dear brothers and sisters, may pakarineta mo siguro, nung suryan tao at ganakan, itang pamit sa adela na raning Ginoo. Itamo ng misan, masyado tamong masainsing, masyado tamong mareklamo, at nung misan, di ka problema, ay lumod tamo, e makanyan, ing pawagan ng yakatamo, ing pamaylasa na ng Ginoo. Ing nugod, apapatunayan niya, ing pamaylasa, at kapamilatan na rin pamaylasa tamo, nabang ng tamo, ing kaligtasan, asimput na ito, yatang kayang pamaylasa ng cross. So, my dear brothers and sisters, during this Holy Week, nanuman ing pamaylasa ay aranasan tamo. Yagong talagang pamaylasa na ng Ginoo. Bagketa, pakinabang ng tao,
at hindi maging dalan, ing kaligtasan, daring pamilya kami. At di ba may mga kwento tungkol king Santo Papa, may sakit siya, at mangailangan niyang heart donor. Inya pong may anunsyo, king balcony ng Vatican, masakit siya yung Papa, mangailangan niyang heart donor, at uling kalukuran dering tao, king Santo Papa, bigtas ng aggamat. Ako na mo, igawan niyang heart donor, masikan lang ang lumang salita, bang maging heart donor para king Santo Papa. Uli na ning kailangan na rin volunteer bilang heart donor kay Santo Papa. Abising na ning Secretary of the Vatican State. Bibaldugyan may mga pakpak ning pati-pati. Manibad kitang balcony na ning Vatican. So, mira singaldo ning pamamaldud king pakpak ning pati-pati. With devotion and solemnity, bildog ning Secretary ng pakpak ning pati-pati. At kabang magluyon-luyon na kinangin, ining pati-pati, ining pakpak ning pati-pati, tunggal ditak magbabayan na rin tao. Inyang mira sa kitang meto naming giyawana, lebulani. Inyang mintay kitang meto, lebulanya naman. Inyang mira sa kitang meto, lebulana naman. Ang ganagayat pila mula day pakpak ning pati-pati, tigpaya ning simento, at uling alang bisa, medeyeng Santo Papa. Ini parang narela sa sabihan, ako ang maging heart donor na ning Santo Papa, ang gaya mo palang amaro. O ta palang tutwa na ng bisa sabihan, alam tutong bisang mitaya ng Vienna para king Santo Papa. My dear brothers and sisters, ingkinutututuyan. Ilog na ning mahabang panahon, digdo pa, ilang ginadaon intento, para maring kaya taong kasalanan. Pero Jesus, yun na naging panahon. Tinipayang may gagawa niyang tao. At tiyanin Vienna para kaya katao bang bumabiyet namin. My dear brothers and sisters, epo biru-biru, inggewa na ng gino. Tinalan niya emunanong pamaylasa. There was a moment in the life of our Lord na bisayang sumuko, bisayang matras, at sabi ng katatak na iba, nung mangyari, idayo yung anak ko, ingkopa ng kamatayan. Ang ganagitang sinabi na ng ginumingin pa, Father, not my will, but your will be done. My dear brothers and sisters, Kristo meteya. At king kayang kamatayan, ang tanda mo ing kaligtasan. Pagmulan tayo kung ini, ing banal na paruminggo, ing malayan to ang mahal na araw. Mahal na araw dahil mahal tayo ng Diyos. Mahal na araw maliyan to. Uling maliyan, impemayan na ng Ginoo para ing kinatamong kaligtasan. Tinaw ng Vienna. Pemayan ng Vienna. Pangyeta na bang nantamong kaligtasan at mibalik niya ing paraiso. Pero nabaligdan tayo ng kwento na ng Malialdo, kwento yung katapatan at kwento yung kataksinan. Kwento yung tula at kwento yung namang lungkot. Kwento yung pamaylasa at kwento yung tagumpi. At hindi yung kwento ng balang metong kenatamo. Think of the moments in our life na maging tapat tamo. Saludo ko kaya. But think of the moment in our lives ang maging aksiltam at traidor, kinmento at meto. Nakalkiratan po ang makayarap tamo. We say good word to one another. Makadiman tamo, kinmento at meto. Pero kapulutan, we must love one another. Maging traidor tamo, kinmento at meto. At
Metong ka rin, may malungkot din yung karanasan ng Vietnam. Maybe one of the saddest experience in our life. O dahil asawa mo, traidorana ka. O dahil mismong anak mo, baliktaran ka. O dahil mismong kaluguran mo, pamisalina ang pabye. At sure ka. O dahil makayaram lang, makatiman lang, mayan lang din, karisam ng taong mayan. Pero o dahil makagulot ka, pamisalina ang pabye. Nga italabalo rin kaluguran tayo. Lalo-lalo na yung pulita kayo mo, balo rin kaluguran mo po kay kalaban mo. Pero Kristo kakilala tayo. Balo tayo nung nininto na yung kaluguran. Kilala tayo nung nininto Kristo. Meron yung mayang kaluguran who is willing to lay down His life for our salvation. My dear brothers and sisters, ang katanadamo ng ginungin, makiyagungtamo king kayang pamaylasa, kamatayan at mamanyubling mebe. Ketana mo sana panalbe, ngunit makyabe ka, king kayang pamaylasa at kamatayan. Etana mo sana manalbe, etana mo sana makiramdam, ngunit tutututang kalupa na ng Inyang lilo ng Jerusalem, desidido yan, agyang palo ng iti, mga balbugan, ing sarili ng kamatayan kay Cruz. May na-decisive, sanit ang desisyon na diwala ng Gino para rapanan ang kamatayan. Yan naman sana'y maging desisyon na rin kaya nakan, bangarapan ng pamag-aranda, papunta king manawang biye at matagumpeng kinabukasan. Arapan mo, yan naman sana maging desisyon na rin kakasal. Nung yung sarili mo kaya, tiyami king tagnan ng biya nag-asawa. Harapan mo, panalakaran mo, ing karat na kabukas. Ulit kaya rin kaya kayong bonggang kasal. Ya pinitang kaya kayong magdolo, pamibye-bye, ning kasuluan. Busa ning tula at lungkot, isad sa Diyosana, ing kaya kayong biya nag-asawa. Kaya kung may kakawani kayong may asawa, tigilan niyo, ing pangako ng kayong kasal. Ing miyabe kayo, king tula, king lungkot,